Assalamu alaikum. Aijja dinor hóbor iyé de, zibá niki Amerikar Donald Trump e Iranore 5 din foijjonto cómoi dil, zibá ultimatum dil, híba abar 5 din fissá loi gil goi. Tóile aijja 5 din céc ói giyé, abar aijja ekkán tweet goijjé de héçe te 10 din cómoi diyé. Tóile yián Irane hoóde saádde, hoóde te 10 din cómoi diyé de, yián modde tará 5 dinor mazé honó ekkán prostuti loi no fare, tará 10 din yián cómoi loiyé de, tará boro dóronor ekkán honó ekkán prostuti loibolla bóliyoré tará yián 10 din cómoi diyé de. Honó ekkán zagar mazé false flag operation goráiyoré, ortát, Irane no goríbo, tará nize nize Amerika Israele miliyoré honó ekkán zagar mazé, yátoba mosjid, yátoba honó ekkán guruttofurno zagar mazé boro dóronor uggwá hámla goríyoré nize nize bom fuçáiyoré Iranor fúnot bazá dibolla. Ar de asé tará de asé musolman country ókkolore de asé Iranor ducmoni gorái dibolla. Só tuáñra hoóde, Irane tuáñrare ki goré só, tuáñrar de asé dórmor mosjid ókkol yátoba tuáñrar guruttofurno zaga ókkol tará céc gorí der. Tuáñra ekkán aijjó saáriyo héen hoiyóre, tarár de asé Iranor, musolman country ókkolor monoré fíraibolla bóliyoré, mani Iranoré hóraf banaibolla bóliyoré, híndilla kucíc goríyoré, mani kena bóle tará false flag operation goráiyoré, Iran, musolman country re Iranor biruddé zuddó goráibolla bóliyoré kucíc gorédde, héen hoiyóre de asé Irane hoiyé de dahá giyé. Zeén niki yar age Irak loiyóre uggwá Amerika loi zuddó óil, zuddó óibar mazé Amerika zuddó gorónor baade Amerika fissá zaiyóre musolman country ókkolore lagai dil. Hoóde lagai diyóre baade hoóde tuáñrare, tuáñrar dec ókkolore Irake mani dohól goríbo. Héen hoiyóre mittábazi ekkán mani ki goijjíl, propaganda sáraiyóre. Tóile tuáñra zodi tuáñrar decóre basaitó sódde óile, sef goittó sódde óile, hoóde tuáñra añáre gáñthi do, tuáñrar decóre añí sef goijjúm, hefazot goijjúm, ar honíkiye tuáñrar decóre dohól gorí no faribó. Héen hoiyóre de asé Amerikaye gáñthi gaijjíl de. Tóile yíaiyó híndilla ekkán mani rasta neelaiyóre, mani tuáñrar de asé decóre tuáñra Irane dohól goríbo, tuáñrar de asé safety goró, táka dói tákito sódde óile, tuáñra añár sáte zuddó goró, héen hoiyóre de asé, musolman country ókkolore bíraiyóre de asé híndilla ekkán rasta neelaibolla kucíc gorér, híte 5 dinor bútore honó ekkán rasta neelai no fare, 10 din foijjonto rasta cómoi loiyé de, yián goríbolla héen hoiyóre, mani bicécoggo ókkole mone gorér, ar Irane hoiyé de asé. Ehón Amerikar séna ókkol ziín niki Arob dólar bútore asé, gáñthir mazé ziín niki Irane hámla ókkol goijjíl, tará ehón honó zagar mazé safety no. Tóile tará ehón base ókkol sári diyóre, híndilla zeçé zeçé niki Arob dólar manúic ókkol asé, hítarar loiyóre mici miciyóre táker, ar hotel ókkol, boarding ókkol mazé táker. Tóile tará ehón base ore ekdom nirafotta no gorér, nirafotta no báfer, nirafotta tará híyan mazé náiyo. Tóile tará fottí muhúrte, fottí minitor mazé tará mara zaibo de yián tará buzíyore. Ehón Arob dólar bútore ziín niki public asé, ar híndilla bibinno zaga ókkol asé, héçe de asé tará lukai mukaiyóre manúcor loi mici miciyóre táker. Tóile híyan Irane fúniyóre hoódde, Iranor, tuáñra zará niki asó, Arob dólar manúic ókkol asó, tuáñrare añára hámla goittám no sai, tuáñra Iranor base ottú ar Iranor séna ókkolor de asé taráttu tuáñra dure táikko, héen hoiyóre de asé Irane ekkán uciyari yó zahir goijjé. Aijja arekkán Irane zibá niki Kabab Kula Samaggar secretary asé, Antonio Guterres, híbare hoódde Amerikaye ziyán niki zuddó goijjé, yián ki niyai zuddó goijjé náki onniyai zuddó goijjé? Larái tará ki cúru goijjé dé náki añára cúru goijjí dé? Eén hoiyóre ekkán híbar hañsé mani question goijjé, sual goijjé. Arekkán hoiyé dé, hoódde ziyán niki Arob dólar mazé gáñthi ókkol asé, Amerikar gáñthi ókkol, tóile tará 17-18 foijjonto gáñthi gaijjé, tóile tará Amerikaye añáre sairó dhabottú gáñthi kiyólla aijjé dé, añáre kiyólla tará fottí muhúrte follow kiyólla gorédde. Ar yián ki añáre ki follow gorá foré, añáre ki tará duniyar muhúrte añáre hóraf goríbolla, añáre image ore nosto goríbolla, tará fottí muhúrte military military kiyólla mani follow gorédde. Yiánot tará focno goijjé. Tóile arekkán hóbor ede zibá niki Israelor Lieutenant General Jamir buli hoiyóre uggwá fous. Tóile de asé híte hoiyé dé sorkarore, Israelor fousore hoódde añárattu 12,000 séna ehón ofuron asé, PDF fous hoódde íba iya. Lieutenant General híte sual goijjé dé, añárattu 12,000 séna ofuron asé, añárattu 12,000 séna dorkar óiye. Híndilla cúdu uggwá kiyór mazé, uggwá division or mazé iya. Tóile híndilla ar hítarattú 80,000 séna foijjonto dorkar asé héen hoódde. Tóile tará sorkarore hoódde añárattu 80,000 séna zodi no táke dóile añára Iran loiyóre añára de asé mukabela gorí no faijjúm, añára hóri zaiyum boi, añárar obosta beci hóraf. Tóile tarare, tará ziín niki manúic ókkol asé, decór public ókkol asé, zará niki Ju koum ókkol asé, hítarare mani zará tarár dórmo ókkol mane, taráre mani zur gorí ók, taráre ze honó muhúrte taráre mani fousot golaibólla bóliyoré, kucíc goríbolla bóliyoré, te de asé ahoman goijjé, mani onuród goijjé. Ar tará de asé ziín manúic ókkol asé, tará de asé larái zuddóre dhoora, tará de asé zuddó golibolla bóliyoré honó bote kucíc nogorér, nuaiyér. Tóile tará zodi híndilla fous mani golai no fare dóile, 80,000 fous banai no fare dóile, Israelolla bóliyore bicí hóraf obosta óibo, ar Israel honóttor mazé mane thiki no faribó, Israel dase hóri zaibó, héen hoiyóre tará mane hoiyé. Tóile difens fors ibáye. Tóile ehón obosta buzón, Irane hon obosta goijjé, tarár hon hálot goijjé. Tóile ehón tará céna ókkol mori giyói, tará dase ehón 80,000 céna foijjonto taráttu dorkar óiye. Ehón tará dase céna ókkol tará héçe gúlibolla nosár, pablik ókkol. Tóile ehón tará zodi céna banai no fare dóile, tóile tará ehón hóti mukot asé bóliyore tará nize cíkar gorér. Arekkán hóbor óilde Israelor ziyán niki F-35 jet biman asé, híinor moidde, híin raké de ekkán ziyán zaga asé, híyanor moidde Irane bóyaboho hámela ókkol goijjé dabe dabe, tóile bicí hámela ókkol goijjé, tóile héçe dase bicí F-35 ókkol dóngco ói giyé bóliyore Irane dabi gorér. Ehón ílla zodi ódde óile Iranor ehón zodi mane ziín niki air defense system ókkol asé, THAAD, Arrow, Iron Dome, héndilla Patriot, híin ókkol dase dóngco ói giyói, ar dase héndilla tar dase unnoto manor F-35 ziín niki jet biman ókkol asé, iíno dóngco ói giyói, ar decór mazé fous ókkol dóngco ói giyói. Ehón Iranor obosta onora hoilla óiye de, Israelor obosta hoilla óiye de, onora báfi sinti soón. Tóile hítara honokkán jinis share no gorér, ar baár kúle honokkán hóbora hóbori baár óibolla bóliyore tará decór bútore pabondi di raikké. Ehón tará dase ki goríbo, decé hárami ki ói giyói, ar tará decór manúic dase bankar táki tákite birotto ói giyói. Tóile aró bout hóbor ókkol asé, video lamba ói zargói, onora notun notun sóiyi hóbor ókkol faibolla bóliyore JBR 21 TV re subscribe goríyore face tákiyon, ar dase share goríyore noika dekár suzuk gorí diyon. Assalamu alaikum wa rahmatullah.